Thangnai chasalo watwi nokbar hom hom phaimani jora Twiyol Takarjala constituency bai khopjak Hairo Kubra kamini 3 nong ward o tongnai Sudhansh Debbarmani nok ganani sumal buphang bai kwlaima bai nok ganti burungsa bai kwlaikha, aboni logi logi nokni wall tongmarokbo dere baikha tei nukhung khunchwlwirokbo haino dera baikha. Nukhung chukjaya twtwino bwsa khoroknwi twi tongjakmani nok bai thangjakma bai belai kheno amang simang uanamo kwlaijak Sudhansh Debbarmani logisong Karan Bala Debbarma. Bo saka kisani bagwino buphang sinjak twi wngnani langma arina tongmani, phiyaba katiwi thangkha. Aboni bagwino jwngjal kwlai tongma jorao, uanama kwlai tongma jorao, koktwma thumnai bwskango amchaini MLA, neta, montri tei hasteni kha gwnang lukurokni chubachu sankha. Ayu wngko swmal buphang. Hwnkhe o, nong nogo swmal buphang tongmani. Chini nok arini ta. Hwnkhe chwng nok ganti taklai ko onyo khalai da mano maya, manya je wngmani haikhe no choli tonglaimani tai ko. Rang puisa bo kwrwi tabuk bo bap chwrai rok bo pori tongbai kho hwnkhe ba chukya haikhe no chalai tongo hwnkhe ang bo sori hamya. Doctor o mang laisui tongo. Iko sugar ma check khaijago, thwi check khaijago. Haikhe mang ko yathek hwnkhe tinta suchi rwjakmani kisa hamkha. Khe ta khe ani wngko tongo, ani khe gas tongo. Emne nok baimani koita nok khoti wngkha emne? Nok khungsa ganti ses pura. Hwnkhe tai yang ek chaila bai nok kotor wall odek chal kaisa thangkha ta. Hwnkhe tabuk kunu khwlaina bo moton kwrwi ang tam khwlainai chwng hanji chai tongjakmani chwrai rok bo pori tongbai. Hwnkhe ba dol mung kotor nung chubachu rok kisa mankhai ba chajakmani ta. Nukhung thani o khe chubachu nangwi tong. Chini thani kisa chubachu nangwi tongkha kho. Sorkarni thani phano wngkha, nongni luku thani rogo phano wngkha ta. Abo kisa hai nangmani tei ko. Mane, rang puisa biyalni bagwi. Chwng waini waitham gari bai accident wngjak, ani chwla wngko samung kwrak khlai maya. Bo pharamni manwi tok rok pon rok wngko se kaham khe rok ma chaya ma soyo, se rok. Haikhe doctor sajak hapainya chwng horni 9ta o se kwlaijak. O bara tongphuru accident wngwi bo ayang ani bara o thangphuru chwrai rokno chwngno hati rina thangphuru accident wngmani ta. Emne jephuru nok o nok buphang kalai bai phuru norok o nok bising rogo tong? Chwng nongkho dorop, nok kotor habwi dorop ta. Aro thangwi sogwi wngko dorop wngsi ta, hwnkhe no srao chakai khwnamale dogar phiyokna hwno bo, hwnkha hwnkhe domar kirinai bla. Ta phiyokdi, phiyokdi hinma je bo phiyogwi rwmani bwlai mokol swnwi hulai liya. Yang pura bwlai lolai balai wng tongbai kha. Naimale twi ho phaikhe ang haino lem twi yang waisa, yang waisa kha kabui haino. Waisa khina muchungo, waisa swtwina muchungo haino. Tei kaisa nogo thana man jaknai bla. Ang o nobar watwi ni season o hwnkhe ani 4ta 5ta gana ani lem tiyar kirimani. Lem khai ya. Emne borok kunu khoti wngliya na? Borok to khoti wngliya. Nok simi duita nok baikha ta. Tabuk mane a nokni bagwi no ko dukhu nangwi tong ta, tamo khe khlainai. Ang to chwrai rokno ko salta salta gari bara ma rohoro, nok bara maso maso rohorwi tongo hwnkhe hati haba bo nango hwnkhe tai dress rok le bukole khoros le bebak nango hwnkhe ba. Abono uanalaimani thwi se manliya tai ko. Kebo phino nini nok baimani yagulo kebo phino nokno naida nai phaikha? Miya, miya rok to phaiwi buphang rok ra phaibaikha. Tei charok phaikha, chwngko chairman rok phaibaikha, chini noroni mothani chairman rok bo phaikha. Tamo sa borok? Phaiwi kong borok, omono photo rok simi bui twlangkha ta, kunu to saya ko. Hwnkhe ta borok SDM rogo thangwi naidi, dorkhosto rok rwdi hinwi sa ta. Hwnkhe abo thangnani tini to Dulpuni bwla bodo office, hwnkhe khwna rogo ani chwla thana hinwi tong ta. Emne, nini logini tamo rok khlai tong? Kusu khlaiya bo, songno khlai tongo haino. Kam no khlai tong ta, kusu khlaiya. Nini sinimung khe, nini bumung khe tamo sa? Ani khe Kanon Bala ta. O kami tamo kami kwlai mo? Khaira Kwpra. Bo ponchayat bai khopjak mo? Moni Konar Sora sing nabla. Kendrai Sora? Bo tongo 3 nong ward thong sino bo. Ward kalai ta. Acha, hambai.